מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף ו' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה ושאין לה שלש דפנות, א סוכה וואס האט נישט קיין דריי ווענט, זאגט די משנה זאלסטו וויסן דאס איז א פסול'ע סוכה. תנו רבנן, קומט תנא קמא און תנא קמא זאגט שתיים כהלכתן ושלישית אפילו טפח. כאטש וואס איך האב דיר געזאגט אין די משנה איך מוז האבן דריי ווענט, מוז איך נישט האבן דריי פולע ווענט. נאר שתיים כהלכתן, צוויי ווענט דארפן זיין נארמאלע כשר'ע ווענט, כאטשיג ז' טפחים, די דריטע וואנט, דאס קענסטו מאכן א קליינע וואנט, אויף אזוי גרויס ביז צו א טפח, א טפח מוז עס זיין, אבער איך מוז נישט האבן די לענג פון מיין גאנצע סוכה, איך מוז נישט האבן קיין כשר'ע וואנט וואס איז כאטשיג ז' טפחים גרויס. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט ניין, שלש כהלכתן, ורביעית אפילו טפח. ניין. די משנה זאגט מיט דריי ווענט, דריי ווענט מוז איך האבן, די פערדע וואנט, דאס קענסטו מאכן א טפח. דאס הייסט האב איך דא א מחלוקת צווישן תנא קמא, רבנן, מיט ר' שמעון. רבנן האבן געהאלטן צוויי plus א טפח, מה שאין כן ר' שמעון געהאלטן דריי plus א טפח. ווען די משנה זאגט מיט דריי ווענט, יא דאס דריי גאנצע ווענט, אבער דו דארפסט נאך צולייגן איינס וואס האט א טפח. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, במאי קמיפלגי? לאמיר דא פארשטיין וואס איז די מחלוקת צווישן רבנן מיט ר' שמעון. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, רבנן סברי יש אם למסורת, ור' שמעון סבר יש אם למקרא. יעצט דאס איז א אינטערעסאנטע מחלוקת וואס נישט נאר דא, ס'איז סתם אין גאנץ שס זעט מען די מחלוקת. יש אם למסורת אדער יש אם למקרא. און לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. ווען איך האב א פסוק, און איך וויל נעמען א ווארט פון דארטן און איך וויל עס גיין דרש'נען, איך וויל עפעס ארויסלערנען פון דעם. נאר די פראבלעם איז, די ווארט שרייבט מען אויף עפעס איין אופן, ליינען ליין איך עס אויף א צווייטן אופן. די שאלה איז יעצט, פון וועלכע חלק גיי איך יעצט ארויסלערנען? גיי איך ארויסלערנען למסורת די וועג וואס עס שטייט? אדער ניין, למקרא די וועג וואס איך ליין עס? לאמיר געבן א פראקטישע משל. ביי אונז שטייט בסוכות תשבו שבעת ימים כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציאי אותם מארץ מצרים אני ה' אלקיכם. יעצט אז מען קוקט אן די ווערטער בסוכות, צוויי מאל זעט מען ס'שטייט חסר, און איין מאל שטייט עס מלא. בסוכות תשבו שבעת ימים איז חסר, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, די ווארט בסוכות איז ווייטער חסר אן קיין ו'. שפעטער למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי, שטייט עס דארטן מיט א ו'. וואס איז די חילוק מיט א ו' אן קיין ו', אלעס ליין איך די זעלבע ווארט. די point איז זייער פשוט, אויב ס'שטייט אן קיין ו', בסוכת, מיינט עס איין סוכה. למען ישבו דורותיכם כי בסוכות, מיט א ו', איז דאס לשון רבים. קומט אויס אז איך גיי דא ציילן, פון וויפיל סוכות רעדט מען דא? לכאורה ווענדט זיך וואס נעם איך עיקר. זאג איך יש אם למסורת, איך קוק אן די ווערטער ווי ס'שטייט למעשה געשריבן די ספר תורה, ווי ס'איז איבערגעגעבן געווארן, האב איך די ערשטע בסוכות איז לשון יחיד האב איך איין סוכה, צווייטע בסוכות איז אויך לשון יחיד האב איך נאך א סוכה, די דריטע בסוכות שטייט לשון רבים מיט א ו' האב איך פיר סוכות. אויב אבער זאג איך יש אם למקרא, איך גיי אויסלערנען, איך גיי אויסטייטשן דעם פסוק די וועג ווי איך ליין עס, ליינען ליין איך אלע די זעלבע, בסוכות, כאילו עס וואלט געווען א ו' דארטן. קומט אויס די ערשטע בסוכות איז צוויי, צווייטע בסוכות איז נאכאמאל צוויי, און די דריטע בסוכות איז נאכאמאל צוויי, קום איך אן צו זעקס. און אויף דעם זאגט די גמרא, דאס איז דא די מחלוקת, יש אם למסורת, אדער ניין יש אם למקרא. און די גמרא איז מסביר, זאגט ער אזוי, רבנן סברי יש אם למסורת. רבנן זאגן, די וועג וואס איך דארף אויסטייטשן דעם פסוק איז יש אם למסורת, די וועג וואס איז איבערגעגעבן געווארן פאר כלל ישראל, די וועג וואס עס שטייט אין די ספר תורה. און אויב אזוי לאמיר דאס אנקוקן, האב איך נאר דא פיר סוכות, בסוכות בסוכות די ערשטע צוויי שטייען דאך חסר, מיינט עס נאר איין סוכה, די דריטע מאל וואס עס שטייט בסוכות שטייט עס מיט א ו' איז דאס א מלא, קום איך אן צו פיר סוכות. פאר דעם זאגט ער אזוי, רבנן סברי יש אם למסורת, בסוכות בסוכות בסוכות, הרי כאן ארבעה, האב איך דא פיר מאל וואס די תורה איז מיר מרמז, פיר סוכות דארף איך האבן, פיר ווענט דארף איך האבן, אבער לאמיר דאס ווייטער אויסטייטשן. יעצט, חד חד לגופיה, די ערשטע בסוכות, פון אים קען איך גארנישט דרש'נען, איך קען גארנישט לערנען פון אים, פארוואס ווייל אין דורשין תחילות, די תורה מוז מיר זאגן okay דו דארפסט אריינגיין זיצן אין א סוכה, so פון די ערשטע בסוכות, פון דארטן קען איך גארנישט לערנען, בלייב איך נאר מיט דריי. פשט להו תלת בין איך איבערגעבליבן מיט דריי. יעצט שתיים כהלכתן, ואתו הלכתא וגרסי לשלישית. זאגן רבנן, האב איך יעצט בעצם וואס די תורה איז מיר מרמז, דו דארפסט האבן דריי ווענט. יעדע איינס איז מרמז אויף א וואנט, בסוכות איז איינס, בלשון יחיד, בסוכות מיט א ו' איז צוויי, האב איך דריי צוזאמען, איז די תורה מיר מרמז אקעי דו דארפסט האבן דריי ווענט פאר דיין סוכה. קומט די הלכה למשה מסיני, און זאגט די הלכה למשה מסיני, יא יא, אבער די דריטע וואנט, דאס קענסטו קלענער מאכן, דאס קענסטו מאכן נאר אויף א טפח, ואוקמתה אטפח. קומט די הלכה למשה מסיני און זאגט מיר די דריטע, דאס קענסטו מאכן נאר א טפח. און פאר דעם האלט תנא קמא, פאר דעם זאגן רבנן, ווי פיל ווענט דארף איך האבן צו מאכן א סוכה? צוויי כשר'ע, און די דריטע, דאס איז גענוג א טפח, און דאס לערן איך אויס פון הלכה למשה מסיני. און גראדע קען איך יעצט דאס אויך נוצן אויפן פריערדיגע גמרא'ס שאלה. די גמרא האט דאך פריער געזען, געהאט געפרעגט, ווי ווייס איך יעצט מחיצות, וואס האט עס מיט הלכה למשה מסיני? קומט יעצט אויס פון דא, איך האב נאך הלכה למשה מסיני וואס איז נוגע לגבי מחיצה. זאלסטו וויסן אז די עקסטערע וואנט וואס דו גייסט דא מאכן א סוכה, די דריטע וואנט, קען זיין גרויס א טפח, און מוז נישט זיין זיין על זיין. מה שאין כן ר' שמעון סבר, ר' שמעון האט געהאלטן, יש אם למקרא. די עיקר וועג וואס איך דארף עס דרש'נען איז די וועג וואס איך ליין עס. און אויב אזוי קומט דאך אויס ליינען ליין איך עס בסוכות בסוכות בסוכות, כאילו עס וואלט געווען דא א ו', און אויב אזוי זענען דאך אלע בלשון רבים. קום איך אן הרי כאן שש, קום איך אן צו זעקס. דל חד קרא לגופיה, איינס קענסטו ארויסנעמען, ווייל אין דורשין תחילות, איך דארף דאך וויסן איך דארף זיצן א סוכה, סאו די ערשטע נעם איך ארויס, קום איך דאך אן יעצט פשו לי ארבעה, בלייב איך צו פיר. שלש כהלכתן, דריי ווענט, דאס מוז זיין געהעריגע כשר'ע ווענט פון ז' טפחים, אתיא הלכתא וגרסה לרביעית ואוקמתה אטפח. קומט די הלכה למשה מסיני, ער זאגט מיר יא איך ווייס די תורה זאגט דא א רמז אז איך דארף האבן פיר ווענט, אבער דאס איז הלכה למשה מסיני, די פערדע, דאס קענסטו מאכן אויף א טפח. דאס הייסט סיי רבנן סיי רבי שמעון זענען מסכים אז די הלכה למשה מסיני קען מיר קלענער מאכן איין וואנט, די שאלה איז עס נאר איז עס די דריטע וואנט ווייל איך האב נאר דריי אינעם פסוק, אדער ניין יש אם למקרא האב איך פיר, און די פערדע וואנט, דאס איז וואס די הלכה למשה מסיני מאכט מיר קלענער. ואיבעית אימא זאגט די גמרא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, דכולי עלמא יש אם למקרא, אין אמת'ן אריין קען איך זאגן יעדער איינער איז מסכים יש אם למקרא, און אויב אזוי האב איך דא פיר אין טאטאל. והכא בהא קמיפלגי, איי זיי מיר יעצט מסביר וואס איז יעצט דא די מחלוקת, אויף דעם זאגט די גמרא זייער פשוט, מר סבר סככה בעי קרא, זאגן רבנן, יא איך ווייס איך קום אן צו פיר, אבער למעשה, איך דארף האבן נאך איינס פון זיי דארף איך נוצן פאר א צווייטע לימוד, אז איך מוז ארויף לייגן סכך אויף מיין סוכה. די ערשטע נוץ איך אז איך מוז בויען א סוכה, סאו די ערשטע בסוכות פאלט ארויס דאס קען איך בכלל נישט נוצן. בלייב איך מיט פיר. אבער איינס פון די פיר דארף איך נוצן אז איך דארף מאכן סכך. ווי ווייס איך דארף מאכן סכך? איך ווייס נישט. אה, איז נוץ איך איינס פאר דעם. אויב אזוי קום איך דאך אן צו דריי. דריי האב איך, קום הלכה למשה מסיני זאגט מיר יא אבער איינס פון זיי קענסטו קלענער מאכן. ומר סבר מה שאין כן רבי שמעון געהאלטן, סככה לא בעי קרא. צו זאגן איך דארף לייגן סכך אויף מיין סוכה, דאס איז פשוט. א סוכה אן קיין סכך דאס איז נישט קיין סוכה. אויב אזוי קען איך ווייטער נוצן ביידע בסוכות, האב איך ווייטער פיר, ווייס איך זאגט מיר די תורה מרמז צו פיר, קומט הלכה למשה מסיני זאגט מיר יא, אבער די פערדע קענסטו מאכן קלענער. דאס הייסט די מחלוקת דא איז יעדער איינער איז מסכים יש אם למקרא, איך הייב אן מיט פיר, די שאלה מוז איך גיין איינס נוצן פאר די סכך אדער ניין איך דארף נישט האבן איינס פאר די סכך. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, דכולי עלמא יש אם למסורת. אין אמת קען איך דיר זאגן אז וואס יעדער איינער האלט יש אם למסורת, און ווייטער איך בלייב מיט פיר. והכא בהא קמיפלגי, מר סבר כי אתיא הלכתא לגרעה, ומר סבר כי אתיא הלכתא להוסיף. זאגט אזוי, יעדער איינער האלט, והכא נאכאמאל, דכולי עלמא יש אם למסורת, יעדער איינער האלט אז וואס יש אם למסורת, און אויב אזוי בין איך דא נאר מיט דריי, דאס הייסט, איינס האט מען שוין אוועקגענומען, בלייב איך דא נאר מיט דריי. והכא בהא קמיפלגי, מר סבר כי אתיא הלכתא לגרעה, רבנן האבן געהאלטן, אקעי, איך האב דאך דא דריי, קום הלכה למשה מסיני, און הלכה למשה מסיני זאגט מען פון די דריי, נעם איינס אראפ, איין וואנט דארף נישט זיין קיין גאנצע וואנט, איין וואנט איז גענוג זאל זיין א טפח. מה שאין כן ר' שמעון סבר, כי אתיא הלכתא להוסיף. ניין ניין ניין, די הלכה למשה מסיני קומט דא צוצולייגן. די הלכה למשה מסיני זאגט די תורה זאגט דיר איך מוז האבן דריי, און איך לייג דיר צו נאך איינס, זאלסטו וויסן הלכה למשה מסיני מוזטו מאכן נאך א וואנט וואס דאס איז נאר א טפח גרויס. און ווייטער קען איך זאגן בעצם יעדער איינער האלט יש אם למסורת. נאר וואס, די שאלה איז וואס טוט די הלכה למשה מסיני, נעמט עס מיר אוועק, אדער ניין ס'לייגט מיך צו איינס. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, דכולי עלמא אתיא לגרעה, דאתיא הלכתא לגרעה, אין אמת'ן אריין האלט יעדער איינער, די הלכה למשה מסיני נעמט מיר אוועק א וואנט, זאגט מיר איין וואנט דארף זיין א קלענערע וואנט. ויש אם למסורת, און בעצם יעדער איינער האלט אז יש אם למסורה, און אויב יש אם למסורת, הייב איך אן מיט פיר, נאר לכאורה איינס דארף איך אוועקנעמען, ווייל אין דורשין תחילת. נאר וואס והכא בדורשין תחילה קמיפלגי, די מחלוקת דא איז, קען איך דרש'נען דעם ערשטן אדער דאס מיט א פשטות איך קען דאס נישט דרש'נען. מר סבר דורשין תחילת, רבי שמעון האט געהאלטן, דורשין תחילת, כ'קען נוצן דעם ערשטן אויכעט פונקט אזוי צו עפעס לערנען פון דעם, און אויב אזוי קומט דאך אויס האב איך טאקע פיר, און די הלכה למשה מסיני זאגט מיר טאקע אבער איינס פון זיי קענסטו מאכן א טפח, הייב איך אן מיט פיר, אה, זאגט מיר די הלכה למשה מסיני די פערדע דאס גייסטו מאכן א טפח. מה שאין כן ומר סבר רבנן האבן געהאלטן אין דורשין תחילת, די ערשטע קען איך נישט דרש'נען ווייל איך דארף דאך וויסן איך דארף זיצן א סוכה אליינס, אויב אזוי האב איך טאקע נאר דריי דא, און אויף דעם זאגט מען די הלכה למשה מסיני, איינס פון די דריי קענסטו מאכן נאר א טפח. רב מתנא אמר, רב מתנא לייגט צו און ער זאגט, טעמא דרבי שמעון, דו ווייסט פארוואס רבי שמעון געהאלטן אז מען דארף האבן דריי plus איינס פון א טפח, און ער דרש'נט דאס בסוכות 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 די וועג וויאזוי מען זאל עס נאר דא האבן געלערנט וועלכע תירוץ מען וויל נאר אננעמען, אבער ער לערנט עס פון די פסוקים, נאר דו ווייסט וואס האט אים געצווינגען צוצוקומען דארטן, זאגט ער, ווייל מהכא ווייל אונז האבן געהאט די פסוק וואס מען האט שוין דערמאנט אמאל, וסוכה תהיה לצל יומם בחורב, די פסוק זאגט אונז אז די סוכה לעתיד לבוא אויף ירושלים, וואס דאס האט מען אריבערגענומען צו אונזערע סוכה, די תכלית דערפון איז, צו מאכן צל, צו מאכן שאטן פון די היץ פונעם טאג, ולמחסה ולמסתור מזרם וממטר, און אויך protect ן, זאל היטן, דעם מענטש פון אינעווייניג, פונעם רעגן, פונעם שטורם. טענה'ט ער, א סוכה וואס דו האסט נאר צוויי ווענט מיט א טפח, דאס גייט דיך גארנישט protect ן, עס וועט אריינרעגענען, עס וועט שטורם וועט אריינקומען, פארדעם מוזטו האבן כאטשיג דריי ווענט מיט א טפח. פאר דעם זאגט ער okay איך מוז האבן דריי ווענט וואס דאס קען מיך protect ן, יעצט לערן איך עס אויס בסוכות בסוכות בסוכות, וועלכע תירוץ מען וויל נאר אננעמען, דאס איז די תירוץ פארוואס האט אים פארוואס איז ער געצווינגען געווארן, יעצט פארוואס האלט ער אז ס'מוז זיין דריי ווענט, פארוואס מוז איך כאטשיג האבן דריי plus, תירוץ איז ווייל ער האט פארשטאנען די תכלית פונעם סוכה איז זיך צו גיין היטן, זיך צו גיין protect ן פונעם שטורם, פונעם רעגן, וויאזוי קען דאס זיין, נאר מיט דריי ווענט, צוויי ווענט, דאס וועט גארנישט אויפטון, פאר דעם איז זי געצווינגען צו גיין מיט דעם מהלך, יעצט גייט עס איינטייטשן בסוכות בסוכות, וועלכע וועג איך וויל אננעמען, דאס איז די סיבה ווי אזוי האט עס פארשטאנען, ווי אזוי האט דאס געזען אינעם פסוק.